amahirahamwe arenga 2580 niyo yashinzwe mu gice ca mbere c'amezi atandatu c'umwaka wa 2020 ushira wa 2021. Ayo mashirahamwe ngakazotanga ubuzi bushika ku 10,613 nayo impapuro 21 zitanga uburenganzira bwo kuronka uburusho zaratanzwe n'ikigo kijejwe abanyamitahe API. Ivyo vyashikirijwe na Desire Musharitse, umuyobozi w'ikigo API kuri wa 15/0 umwaka wa 2021 mu kiganiro yahaye abanditsi n'abanyamakuru. Ikigo API rero ngo cararanguye n'ibindi bikorwa bitari bike nkuko Desire Musharitse arongoye ico kigo abandanya bivuga. Muri ivyo bisata nyene byo kugenzura twadekanije ko ubuzi buzotangwa ari 1,459. Twasanze ariko muri ayo mashirahamwe hamaze gutangwa ubuzi 1,317, no kuvuga ibice 90 n'uduce 27%. Mu gice ca kabiri hoho turavye Gitugutu, Munyonyo na Kigarama ho mu byo kugenzura amashirahamwe twatanze impapuro 24. Naho nyene bakaba bamaze gukoresha umutahe ungana n'imiliyaridi 196 n'imiliyoni 890. Hakaba bitegekanije ko umutahe ungana n'imiliyoni 285 n'imiliyaridi 285 n'imiliyoni 58 turenga, no kuvuga ibice 69 n'ibicindwi kwijana. Muri iyo mezi nyene kubuzi 2038 bwari bwategekanijwe 1,489 nibwo bwari bumaze gutangwa, no kuvuga ibice 73 n'ibice 6 kwijana. Muri iyo ntumbero nyene twaragendeye amashirahamwe atari make kugira ngo turabe uko umwene ariko ararangura ibikorwa vyayo. Ayo mashirahamwe nayo akaba ari JP Investment, Rimbo, Umamebu, Good Life Services, Farizana Extension, Sikar na Eraga. Ibiganiro rero twagiranye byari ibiganiro bishimishije, twarabonye ko bageze ku ntambwe iteye igomwe, twarabemereye kandi yuko tuzobandanya tubashigikira, kandi tukabona yuko umwimbu wabo n'akazi bariko baratanga bishimishije. Ku kibazo c'uko mu cegeranyo casohowe kuri Afrika Uburundi bwahawe ikibanza ca 50 mu vyerekeye ivyo guteza imbere abanyamitahe, Desire Musharitse arongoye API arishura. Nashaka kuvuga yuko murazi ibibazo twaciyemwo, cyane ibibazo byabaye kuva mu mwaka wa 2015 byatumye amashirahamwe amwe kuvyerekeye gutanga amanota ku bihugu yisunga cyane iby'abantu bandika, iby'abantu bavuga, haba bimwe byo ku marezo sosiyo n'ibiki. Twebwe rero ibibanza nta kintu kininiya twovuga ngo birica. Igikomeye nuko tubona yuko ibyo dutegereza gukora cyane ibi by'amareforme byo gushiraho amategeko yorohereza abagwiza tunga, gushiraho bimwe abagwiza tunga bashobora kuronka amaserivisi byoroshe, ibyo bakenera byoroshe, bimwe by'amagishe bibandanya bikora. Nibaza rero yuko utwo twigoro tugo turakora tuzotuma iki kibanza tukivako tukaduga. Cyane iki kibanza nibaza ko kijanye n'ibihe twari duhezemwo, twari tumazemwo. Nibaza rero yuko iki kibanza tutazokigumamwo, tuzohava turonka by'ukuri umwihwezo w'ukuri atari wo nkuko wabaye, novuga nti utari guide par les aspects politiques, hanyuma tukaronka ni bonne cotation kugira ngo iki kibanza tukivemo. Kibazo cerekeye aho API idashika
mu kwigisha urwaruka gushinga amashirahamwe. Uwurongoye api avuga ko ata buryo bafise bwo gushikira urwaruka mu mitumba yose igize igihugu, ariko bigisha abaserukira abandi bavuye mu ntara zose no mu makomine yose, agatumirira urundi rwaruka kumviriza ibiganiro bica ku binyamakuru no ku maradiyo. Uwurongoye api yamenyesheje kandi ibigiye kurangurwa n'ico kigo mu mezi ari imbere. Ikigo api kigiye gutanguza ku rwego rw'intara z'igihugu amanama y'urwaruka rwifuza kumenya neza uko imigambi itegurwa. Ico gikorwa kikazokorwa n'ikigo api dufadikanije n'ibanki y'urwaruka bije nk'uko amasezerano twagiraniye abivuga. Hazobaho kandi ihayanyishagurishwa y'ivyakozwe n'amashirahamwe yo mu Burundi nk'uko vyama bitegurwa uno mwaka. Iki gikorwa tukazogikorana n'ubushikiranganji bw'ubudandaji n'ishuri yashinzwe n'ubushikiranganji bujejwe guteza imbere ubumenyi. Harategekanywa kandi ibiganiro ku bijanye no gushorera hanze. Ahazoba ari n'akaryo ko guhayanisha ivyahinguwe hamwe rero no kuyaga ku ntambamyi zihari. Ikindi gikorwa nyamukuru tuzokora muri aya mezi atandatu agiye kuza nuko tugiye gusubira hamwe rya tegeko rigenga abanyamitahe kugira ngo ryisunge intumbero nshasha ya leta, kugira ngo hajemwo ibishobora gufasha abakiri bato, abagore n'abandi barundi bose bifuza kurangura imigambi y'iterambere mu Burundi.